Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Horen Vlogs Presents ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini video pangcheng pon-iklonang. I can fly. Horen Vlogs Presents ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Manai Atur. Ne singve arlo ke nangphan, jadi damver ta ke nangphan, nangne odet napune. Ne singve. Labangso lun kanarjan along cheparjan dun abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan dun thek abangphu Thare Rangmukrang Rongphar. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjan dun thek abangphi Sami Bhagawati Tissopi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke ase kejumenei alunsepo, lunsepo Mandeso Rongphar. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke ase kejumenei Karbi alunsepi, lunsepi Manimka Kropi. Labangso alunjir music director abangphu lake Ran Rongpi, alangli lake Hemberry Studio pen. Labangso lun kanarjan video concept abangphu lake Harmony Bey. Director of Photography lapen editing abangphu lake Jotson Bey, alangli lake Mukak Studio pen. Labangso alunjir choreographer abangphu lake nongnam chethangklong choreographer abangphu akehai Konok Bordoloi. Labangso lun kanarjan along makeup artist lake Rupjili Terangpi. Labangso lun kanarjan producer abangphu lake akehai Horen Lekthe. Ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Horen Vlogs YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang ponlongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo, kardom.